Saya sebenarnya beberapa saat lalu domisili di Semarang, kemudian beberapa saat itu berpindah di Jogja. Ada pengalaman sedikit mengenai produk kain dokter ini, karena kebetulan istri saya itu sakit vertigo. Kemudian disarankan sama teman saya untuk mencoba kain dokter. Jadi setiap beli yang isi 3 liter itu, jadi saya minta istri saya untuk minum rutin. Memang dalam beberapa hari langsung ada perubahan. Ya, jadi kalau minum itu langsung, biasanya kalau kerja kan dari pagi sampai sore jam 5 pulang itu sudah nggak kuat, dia sudah langsung pusing, putar gitu. Tapi kebetulan setelah minum kan 1 minggu itu ada perubahan, dia enteng. Nah ini tapi terus ini ada kayak kecanduan. Jadi kalau nggak minum itu nanti dia akan nggak boleh sendiri. Iya. Jadi akhirnya saya minta untuk rutin minum terus.